Rollstull oder net, ech presentéiere mäin Exposé. A kréien dat meeschtens souguer ganz gutt hin. Egal wat meng Schwieregkeete sinn, d'Schoul ass fir jiddereen. De Lëtzebuerger Schoulsystem berücksichtegt d'Diversitéit vun all Eenzelem. En adaptéiert d'Schoul un déi spezifesch Besoine vun de Schüler, wéi bei mir. Héiergerät oder net, ech léiere rechnen. Spezifesch Besoine kënne verschidde Beräicher zougeuerdnet ginn. An et ginn der vill! Et gëtt kee vergiess an dat ass wierklech wichteg. Bengel oder net, ech maache mat an der Klass! Et gi verschidden Ënnerstëtzungsmoossnamen, fir dass ech mat all menge Kolleegen an d'Schoul goe kann, egal ob an der Primärschoul oder am Lycée. Ob Upassung am Unterrecht, Ënnerstëtzung an der Klass, Ateliere fir d'Entwécklung an den Apprentissage oder Amenagement vum Klassesall. Et gi Moossnamen ergraff an ëmgesat. Dat ass Inklusioun an der Schoul! Zu Lëtzebuerg ass d'Inklusioun an der Schoul eng Prioritéit.